Sizongena kanjani emithwalo Sizongena kanjani emithwalo Masiyeni Kumdumisa bethuna Masiyeni Kumdumisa siyobulela zonke izinto asenzele zona masiyothe inkosi sipaselwe ngabantwana masiyothe inkosi asikwazi ukuthi cwaka sipeyile man bakhona abapeyileyo nge-15 bakhona abapeyileyo nge-20 nabe-25 ndicimba sebekrobile masiyothe inkosi kuThixo ngako konke asenzele kona Masiyeni Kumdumisa noMarhadi kwilizwi FM sithi abo emithwalo sizongena kanjani emithwalo sizongena kanjani nemithwalo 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 Mandizibulisele kaloku kuwe mphulaphuli weilizwi FM ndingena ndinguMarhadi umama umdani welizwi FM ndikumema mphulaphuli ukubahlala nam kule nkqubo ethi Masiyeni Kumdumisa ngoku kaloku bomama phambi kokuba ndenze nantoni na mandithe inkosi bethunani kumalume wecountry uSinbad obengene apha ukwenzela into bana aqale asilungise imiphefumlo aqale kuqala senze into bana le mini siyonwabele sibulele into bana siphakathi kwabantu abavusiweyo ngoku sitshintsha iphonti singena kumanyano lwamanina kunjalo nje xa singena kumanyano lwamanina ndifuna ukuthi kuni baphulaphuli ndinomnqweno ukuba nje kuba sidibene nje ukusukela kule ntsimbi yethoba ukubheka kwintsimbi ye-12 singabulela kuThixo ngako konke ukusithanda kwakhe singabulela kuThixo ngako konke ukusiphatha kwakhe kakuhle ukuba kunjalo ke mphulaphuli uhleli nam uMarhadi futhi ekugqibeleni xa sibulela sizawuthi kuThixo makongame ezimpilweni zethu kaloku yonke into esiyiyo mphulaphuli yonke into esinayo siyenzelwa nguThixo futhi uThixo uthanda abantu abathe inkosi emva koba ebenzele kakuhle xa nisitsho ndiyabulisa kuni ndisithi bethunani hlalani nathi umsasazi kaloku akazange beyedwa ukuba kazange beyedwa kumsasazi andizoba ngokuqala umsasazi okuhlala yedwa ndinithembile ke manina ningabantu nina abaphuma apha ngegroup akakho umuntu ongumama ophuma kwakhe phethe ibhegi othi cwaka adayongena uncokola nalapha kujikelese esithi bethunani bantwana bam ndiyaphaya enkonzweni ndibulela nokuba nindikhwelisile ndawufika ndinibeke sithwala kaloku thina imithwalo yabantu esibaziyo neyabantu esingabaziyo ndinimemile ke mphulaphuli ndithi vulani lo minyango bethunani ndimlo ndiyangena ndingenile ecandeni ndingenile kuRontawuli apha ekhaya ndingenile bethunani ku-forums ndingenile ndathi gunqu naphaya emasabhabsini ndinguMarhadi ndizomema bonke abantu abangomama abaxakene nobomi bonke abantu abangomama ababulelayo kuThixo abathe inkosi Thixo just njengophefumla sibulela ukugcinwa nguwe ingaba ngubani kaloku ingenguye uMarhadi kuilizwi FM kaloku thina siyintando yakho Masiyeni Kumdumisa noMarhadi kwilizwi FM Siyintando Yakho. Sizongena kanjani
Sizawuthandaza mphulaphuli weyilizwi FM. Sizawumema umoya kaThixo uba mawube phakathi kwethu. Ongame uThixo kule nkqubo ukuze bonke abantu abamameleyo bancedakale emphefumulweni. Abantu ababonzakele umphefumulo bakwazi ukuzuza ukuphila. Abantu balahlekelwe lithemba bakwazi ukufumana ithemba. Abantu Nkosi yami abahlaselwe zizifo ezithile enyameni, uThixo simmeme abeke isandla sakhe sempiliso. Masondele ukuze sonke singashiki, singavalelwa ngaphandle emthandazweni. Masiguqe bawuyingcwele Thixo namandla onke. Kusiyame lungileyo sithaba Thixo wethu phambi kwedrone yakho yofefe. Sithaba Nkosiyame ngcwele phambi Thixo wethu kwedrone yakho yenceba. Uyazi Nkosi okokuba sizele imibulelo. Uyazi Thixo namandla onke okokuba abanye bethu banezicelo. Uyazi Nkosi yami ba abanye bethu Nkosi banemibuzo kuwe nanjengoThixo ngenxa yoba Nkosi yami bekuxinekile bekwingqondorha Nkosi yami elungileyo zamathafa Thixo wethu entandabuzo elilizwe. Ngoba Nkosi sihamba indlela ende kodwa Thixo wethu sibulela ukuba sihamba nawe Nkosi yami elungileyo. Siyakumema ekuseni nje Thixo wethu hlangana nathi kule ndawo Nkosi yami elungileyo. Makuthi Thixo wethu xa sizawuphatha amazwi ezwi lakho wena kuqala Thixo wethu uthi chapha ezincameni zelwimi zethu. Uyazi Nkosi oba ebudeni beveki Thixo namandla onke beke saphazamiseka endleleni saziva Thixo nginaphakade sisola nawe nanjengoThixo. Salibala Nkosi yami izinto ezinhle owake wasenzela zona. Salibala Nkosi amaqhina abotshiweyo owake wasikhululela wona. Salibala Thixo wethu ingqondorha owake wasibamba ngesandla wasinyusa kuzo bawo ingcwele usiphakamisele phezulu Nkosi yami elungileyo ukwenzela basithi kwimiyadi Thixo wethu evulwe izintshaba zethu sitsibe Nkosi ngokungathi Thixo namandla onke khange sihambe kulondlela ngenxa yenceba yakho. Awunkosi okokuba wawungenathi ngesaphelele endleleni kodwa ngenxa yoba Thixo namandla onke sithi sesimkile bawo ingcwele efefeni lwakho wena Thixo wethu manulanda futhi emkhondweni wethu. Sivume Nkosi yami obasafunyanwa Nkosi yami ngenxa yoba sikuva ukuphinde wakhona ebomini bethu. Sithaba Thixo nginaphakade sikumema sisithi Nkosi yami kaloku Thixo wethu xa sinohamba ungekho Nkosi singafana Thixo nginaphakade nenkcenkce Thixo nginaphakade ezinkencezayo Thixo wethu. Awunkosi senzele inceba siyazi Nkosi okokuba izinto Thixo nginaphakade sizenzayo izono Thixo nginaphakade zisirhawuleyo zisenza Thixo nginaphakade kube nzima oba size kuwe nanjengoThixo ngoba siyazi oba unguThixo sitekisa isono kodwa Nkosi akusisithelanga uba unguThixo nenceba bawo ingcwele okwaziyo Thixo nginaphakade ukusijonga usikhedamele Thixo nginaphakade sesixakekile noxa Thixo wethu indlela yethu ibingathi thetyaba yakucutheka phambi kwethu bawo ingcwele siqale sibhekabheke sikhangela oba sohlukene nawe phina Thixo. Awunkosi yami ngenxa yoba Thixo nginaphakade singumsebenzi wezandla zakho ubuya bawo ingcwele usange njengoThixo uhambe nathi kwakhona endleleni. Sondela Thixo nginaphakade sibambelele kakade Nkosi yami singayaphina Thixo nginaphakade aphi inceba yakho ingesilandi khona Thixo nginaphakade leliphini ihlathi esinokubalekela kulo Thixo namandla onke singakuva usilanda Thixo nginaphakade yeyiphini indawo esinokuthi xa sizimele kuyo Thixo nginaphakade sawugwaza kuwe indlebe yakho ingasiva Thixo wethu. Sithaba
singaba yathixo kunaphakade izolo besukusola singaba yathixo kunaphakade izolo besukuthandabuza kodwa ngoku siyakumema sithi sondela ngoba sawuphatha umsebenzi wezandla zakho thixo kunaphakade siyanqwena ukukuva thixo kunaphakade usiphakamisela phezulwana ukuze thixo kunaphakade abantu abamameleyo bathi kuhle thixo kunaphakade ukuhlala nawe njengothixo ngoba kuyathuthuzela thixo wethu awunkosi yami abantu bakho thixo kunaphakade sebewuqalile lo nyaka banemibulelo ngoba phakathi kwezinto ezininzi thixo kunaphakade othe wabenzela zona uye wabagcina njengothixo sikule ndawo ke bawe ingcwele sikumema kule nkqubo thixo kunaphakade oba yongama kulamazwe omoya thixo kunaphakade ukuze nkosi sikwazi ukufikelela kulowa nalowa thixo kunaphakade bathi bonke abantu thixo kunaphakade bebeqhelekile emphefumulweni bazi thixo kunaphakade uba wena unguthixo okwazi ukukhamela igazi lakho kumanxeba ethu ukuze aphole xa sizawuqala le nkqubo ke thixo wethu hlala kwakunye nathi nkosi yam ukuze uphefumlele ngomoya wakho oyingcwele kuwo wonke amazwi azawuthi awe kule ndawo ezi zinto thixo wethu ndiyazicela kuwe ndisazi ukuba nkosi yam andinalo negunya lokusondela kuwe kodwa ngenxa yokuba ndithandiwe ngunyana wakho onguyesu kristu inkosi yam ndiyakwazi ukuza kuwe ndithi thixo ubazele indlebe lomthandazo ukuze nkosi bonke abantu thixo wethu abadinga ukuncedwa nguwe ubancede ngayo uKristu obuyayo amen. Masiyeni Kumdumisa noMarhadi kwilizwi FM Siyintando Yakho. Enkosi kakhulu ke mphulaphuli ngoku sizawuya kubanqobi besithi bayede ukuze siye kwimotivation yethu yosuku apho siyakhona siya kubishop wethu umama uMyathaza ukuze umama uMyathaza asiphathele umama waseBhayibhelini apho sinosika ipattern khona singomama khawumamele naba banqobi benika uThixo uzuko besithi bayede. uThixo uzuko lwakhe mphulaphuli khawunika uThixo uzuko lwakhe khawuthi bayede ndikuve.
Sibulele kakhulu kuba Nqobi besithi bayede ngoku ndiya kuBishop uMyathaza ke simkhangela uba usiphethele omphina umama ngale mini namhlanje kunjalo nje yeyiphi into esinokuyikopa kulomama Bishop wamolo wethu Molo Bishop Bishop Myathaza Molo Bishop Ngiyabulisa Mahadi Molo Mdlezane ninjani Uthulile Mahadi manibulise nakubaphulaphuli ngibulise ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu amen Amen Bishop wami Siyintando yakho Ayikho enye indlela futhi sihleli noMahadi umfazi wabafazi othetha noThixo wabafazi aphulaphula imithandazo yabafazi eze nabafazi abangoBishop bathethe ngabafazi kwabanye abafazi molo Bishop Hallelujah ngiyabulisela kuwe msasazi Molo uthi Bishop wami namhlanje usiphatheleni uyazi ba xa ndithetha nawe andibinayo nento ethi mandikubuza impilo ngoba kwayilizwi lakho nje livele linixelela ba yabona ngo sise striking esingcwele Bishop sisiqabavu ndiyakuxelela kwayilizwi sisiqabavu bani kulesagangatha msasazi wami namhlanje ndikuphathele ukumkanikazi uIsabelle ndifuna ke ukumbiza ngeligama simqhele ngalo nezinto esimazi ngalo ndithi ndikuphathele ukumkanikazi uJezebel anisamoyiki kaloku uJezebel nti Bishop kanye umthetho wami ngumuntu oyikisayo ndifuna ndivele ndiyikoyikise zisuka nje kodwa ke ndiyathemba abaphulaphuli abandoyiki njengoba undoyika wena kulungile ke Bishop lokumkanikazi ufumaneka pha kokumkani bokuqala isahluko samashumi amabini ananye alright ibali lakhe likwivesi yokuqala ukuya kumashumi amabini anesibhozo kodwa ke phaya kunesihloko esingu Ahabi nesidiliya sikaNabothi ufumaneka kwelabali lo mama ufumaneka pha kwesasidiliya sikaNabothi into eniziqheleyo ziyi2 uJezebel nesidiliya sikaNabothi wesifuna sasidiliya nezazi nje azichapha pha igazi sigezayo ndinazi kakuhle andizufika ke apha kuzoqhatsha igazi ngoba sekusesigwebeni apho ngithanda kuba lapha etyaleni ngiyafuna ukuba lapha etyaleni sijonge ityala ewe kaloku ngifuna ujonga ityala ndihleli ndizojonga ityala lithini ityala somgweba ngantoni lo mfazi yayazi sele wagwetywa Bishop ugwetyiwe kamba xa ngisithi Jezebel zininzi into ezigijima ezingqondweni zabaphulaphuli nakumke phofu kuba sewade wangumuntu ongathi umele abantu abanxiba ngendlela engafanelekanga indlela yokutsala umtsalane kubantu abangotata mhlawumbi side sibe ngathi simenza abe buhenyukazi arha
ewe siyamhenyukaza uJezebel. Kodwa xa ufunda phango kwesibhalo ayikho into esondele apho. Ewe. Ngukumkanikazi le okokuqala, yes, iprincess yaseSidon. All right. Apho athathwe khona. Ungukumkani ke ngokwalapha kwaSirayeli. Ewe Bishop. Ungena ke apha kwesisidiliya sikaNabhoti kuba umyeni wakhe ukumkani uAhabi ubecele isidiliya kulotata akavuma lotata. Waqumba ke ngoku lokumkani. Yes. Kuthiwa wade walala ngendlela angaqhelanga kulala ngayo, wasingela wabhekela akamjonga nokumkanikazi. Uthi ke ngokakumbuza ko hayi itsho waqumba komntana akathetha wayenqabile nokutya thoba sinokutya ufuna nje esisiya sikalotata kuba esithi sikufutshane nomzi wakhe uqobo ungummelwane noNabhoti. So sisithe nqaki siya kulo wakho uthi hayi khawunike sona manje ukhangelela enye indawo njengokumkani. Nkosi. Ungena apha kukumkanikazi uthi hayibo uqumbele ntoni? Hayi kachaza omnye. Athi ke ngokumkanikazi ngabantu abaphetheyo aba. Hayibo awuphathanga napha awuyekele kumle nto ndoyithi qhwi. Yes. Apho ndifuna ukumkhulula khona ke uqala uJezebel lo. Ukuba enyanisweni akekho umuntu ongahlala nenodo equmbileyo xa enecebo. WeBishop. Akekho umuntu onokuhlala nenodo equmbileyo xa enecebo. Okwesibini ngokamazwi kaJezebel. Unepower uJezebel nokumkani unepower. Banepower. So akukho umuntu ngakumbi ke ngela xesha onosuke angafuni nento kukumkani. Yes. Yilento ke uJezebel angene apha athi ngizoxolisa myeni wami ngiyekele kum. Athi ke abhala incwadi athi makuthathe lo enzele iyelenqe abulawe kuzofumaneka esasidili. Ndimkhulula ke ngelithi akukho nto ithi apha unobuyenyukazi. All right. Into ekhoyo ukuba unamandla awasebenzisa kakubi. Unamandla okuxhasa ukukhala nokukhwaphiliza omyeni wakhe. Eyona nto anayo kwakhona unamandla okubethelela inkolo yakhe apha ukuthi makukhonzwe izithixo. Ndiya ke ebuthini ke msasazi wami Makati. Umfazi devoted kwinkolo yakhe. Asikwazi ukuthi kuba ingeyiyo inkolo yethu sibe sesimbiza ngelinye igama okanye uyenyukazi. Asikwazi. Yona nto wayeyiyo le. Bishop uthi wena uba ndikuva kakuhle lo nkosikazi unepower nendoda yakhe inepower kakhulu. Lo nkosikazi uxhasa indoda yakhe esithi sebenzisa ipower iideas nendoda ayizanga nomfazi. Umuntu orhalayo mandibe ngolo hlobo yindoda. Akungomfazi. Into nayo indoda umfazi usapota indoda yakhe. Uzubona uba yindoda. Uzubona uba yindoda le yikumkani le iqala yonke lento. Naxa esika umprofeti Eliya uyapha endodeni. Alala. Athi lento yenzileyo. Nawe igazi lakho lizokhatshwa khona. Nkosi yami. Abe sesiya ke uba bekusetyaleni bendizothi andazi ke ezathemba zasematyaleni kodwa omnye ukhase omnye kodwa yena apha nanku andazi noba kuthiwa yi-accomplice na omnye le. Ewe i-accomplice le. Kodwa oyena muntu apha
Ahab kodwa soze uve kuthethwa ngoAhab yes xa kuthethwa nje kuthe Jezebel singakopa ntoni ke kuJezebel mfundisi wami yintoni thina amakhosikazi elixesha esinokuyisika kule pattern kaJezebel lenkosikazi namandla othi wena akukho mfazi onohlala nendoda equmbileyo apha kanti unendlela yokuyithobisa inhliziyo ayicebiso kokuba wethu suhlutshwa into engenamsebenzi sebenzisa amandla akho yintoni esingayikopayo ke kuJezebel kahle kuJezebel isifundo sokuqala masikope thina abafazi abakholwayo ukuba sibe ngabantu abadevoted kuKristu right okokuqala abazinikeleyo sifane noJezebel wayengamuvi kukholo lwakhe laseFinisia okwesibini umfazi kufanele abe ngumxhasi womyeni wakhe nkosi yami bishop okwesibini xa ungumfazi ukuxhasa indoda yakhe utsho ityala lakhe ukuxhasa indoda yakhe amen kodwa ke ndithi ekugqibeleni kubomama njengoba sinepower amandla esiwaphiweyo nguThixo awokusumela njengoJezebel siguqule abantu masiwasebenzisele amandla ethu ekwenzeni okulungileyo amen ngoba amandla sinawo Nkosi yami singabafazi ewe man bishop wami othina ke sithanda kakhulu ukuvele simbethe lo mama simbethe ngoku bese sikuvile ngaye singakhange siqwalasele siphicothe nathi masingabethani ngondiza siphicothe singabethani ngondiza mandingeva kuthiwa uMarhadi wenze okuthile nami bese ndimthiya uMarhadi sowuthi VN kulo ndawo usithi forward bese ndihambisa ndiyaqalela hayi ubambe yona iVN zethu Marhadi mayibeze ezakhayo Nkosi yami mayibeze ezakhayo uJezebel ke kude abantu abafuna ukumtyabeka nathi befundisi nabanye abaphicothi bezibhalo bade bathi nela yenyukazi lipha kwincwadi yesithilelo linguJezebel kodwa inathongo iBhayibhile uba nguJezebel lowa kodwa sizama kwanto ingathi ithi yenyukazi ithathe sizisephi kuJezebel wena uthi kumkanikazi yena bishop kumkanikazi le kumkanikazi ngizoyixelela uxolo kumkanikazi ba can you understand kumkanikazi okanye nawe ukujonge phaa endlini uyayazi ba naphaa endlini ukathi nobutata wenze into engahambi kakuhle ukhe ubonakalisa ukumsupporta apha ebantwini uyombetha ke ngoku ubuyombetha egumbini uyombetha egumbini bishop mna ndifundile kule nto uyithethayo ndifundile mna nanjengenkosikazi encinci ayincincanga kakhulu bishop kodwa incinci ayincincanga kakhulu wena kodwa bishop uyabona xa usithi masifundise ukuxhasa abayeni bethu ingakumbi phakathi kwabantu ungathi umyeni xa umbona ingathi uyaphazama wonke umuntu xa ethi uqala uphakamisa amehlo uthi Nkosi yami kumyeni wami ke bethu nani lo Nkosi umnune wami hayi suka bishop umyeni wakho angalali angadangathi umyeni wakhe aqumbe unendlela yokumnumisa nokumisana abayeni eswini bishop mandikubulele bishop wami Nkosi yami siyazuza ke kodwa kuwe bishop enkosi kakhulu umdlezane wami singacela uThixo uba makasigcinele wena akugalela ityuwa akuqwayite lathini ukwenzela uba nangomso bishop sivune lukhulu kuwe enkosi kakhulu ke ntombi endala uThixo enje abuye nje kuwe Nkosi amen Marhadi Siyintando yakho amen yabona ke bishop uyangqiba xa usithi kulungile mama Thixo aphathe kakuhle ke bishop wami amen Nkosi kakhulu uphulaphulayo Masiyeni Kumdumisa Nkosi yami utshilo ubishop ndoyika kodwa ndiyabulela mna kaloku baphulaphuli bethu sijoyineni niyayazi into bana
anikwazi ukuhlala ndodwa nikhona. Ukuba nikhona ke baphulaphuli, sondelani kaloku nanku WhatsApp ninibambe kuye 0769134521. Ukanti ukuba ngaba mhlawumbi uphaya ku Facebook, ngena phaya ku Ilizwi FM Siyintando Yakho, ipage yethu leyo phaya ku Facebook. Uhambe uye ku website umnatha uthi www.ilizwifm.co.za. kanti sikhona na ku TikTok, ungena nje uthi @ilizwifm. Anikwazi ukuhlala ngaphandle kwakho kaloku mphulaphuli, sondelani ukwenzela uba sikwazi ukuhlala sonke. Ngoku sizawuya phaya kulaa ndawo ethi simotivate amakhosikazi phambi koba siyotyhila ilizwi. Ubishop ndicinga fanuba wenza a lot of motivation kuthi. Mna sendisayina nje kodwa inene siyazuza kubishop. Ukuba kunjalo ke mphulaphuli, khawumamele nabo mongamelikazi bebandla besithi nguThixo onothando. Khawumamele mphulaphuli weilizwi. Uphulaphulayo Masiyeni Kumdumisa. Batsho kamnandi ke mphulaphuli weilizwi FM
omongamelikazi bebandla lama-Afrika besithi nguThixo onothando, ayikambe uthando lwakho bawo. Phambi koba siye elizweni mphulaphuli, kukho into ethi make ndithi kwaba bantu bahleli nje bayakhalaza, kwaba bantu bahleli nje bayoyiswa kokunyamezela. Le ngxaki okuyo into ezakomeleza, le ngxaki okuyo ithunyelwe nguThixo ukuba ikukhulise ukwenzela uba ukwazi ukuzibhabhela ngomso. Ndibukele ibhabhathane okanye mhlawumbe umbungu uphuma kulalavayo kwela qokobe eliphuma kulo ibhabhathane. Ndalibukela limane lisithi chapha lisophule liqokobe lomeleleyo. Kwathi gqi ipade ethile encikane kweliqokobe. Ndithe xa ndizama ndilibona indlela elisokola ngayo lombungu, ndasondela ngelithi ndizawuzama ukulincedisa ukwenzela into yobana liqhekeze liqokobe lizode libe ngaphandle, ngoba ndiyalibona into yobana liyashukuma lifuna ukuphumela ngaphandle. Kunjalo nje ihafu yomzimba wayo sowungaphandle kushiye kumzinjana omncikana apha ngaphakathi. Ndanento ethi ukuba ndinolincedisa lingayeka ukusokola kuba ndilibona lithambile lingenawo amandla oneleyo wokuqhekeza eliqokobe. But ndabonwa ngutatomkhulu wam, wabuza utatomkhulu, mzukulwana ufuna ukwenza ntoni? Ndathi ndifuna ukuncedisa lo mbungu uphume kweliqokobe. Wathi uyabona mzukulwana, ukuba ungayenza loo nto ungalenza elo bhabhathane, libhabhathane elo lomelezwayo apho, lomelezwa ukuba kuphuma amaphiko oqinileyo wokubhabha xa sele lingaphandle kwelo qokobe. Liyeke lizizamele liphume apho, ngoba lizawuthi ukuphuma kwalo apho lizizamele lade langaphandle likwazi ukumelana nezanzwili zobomi. Ukuba ungalikhupha abo lawuba disabled ubomi balo bonke. Ndafunda into yokuba phakathi kwezinto esidibana nazo, kwiingcingongo esidibana nazo, siyafuna ukusizelwa, side sifuna ukuncediswa, kanti ngelinye ixesha izitoms ezifikayo ebomini bethu azizanga zokusitshabalalisa zonke, kodwa uThixo uzithumelela into yobana zisomeleze, zisenze into yobana sikwazi ukumelana nezanzwili zobomi sesingaphandle sizimele pha. Nyamezela wena uThixo xa ekufake ekoneni ethile. Futhi bathi abantu behleka bangahlekisa ngawo uba mawubonwe lilizwe into yobana uyasokola, wena unyamezele ngoba womelezwa amaphiko okubhabha xa sowungaphandle. Look at the freedom yebhabhathane xa limane lisuka kwiflower ethile li-enjoy ubomi ngalamaphiko ebesomelezwa kokwakuqobhoza kwalo elabhabhathane. Limane lisuka apha liye apha kuleni iflower, lisuka apha liye kulena iflower. Kwakuba njalo nakuwe mphulaphuli weYilizwi FM xa ukwazi ukunyamezela le meko uThixo akunikeze yona ngomso, ukwazi ukuthi ebantwini bakaThixo ndibulela ubuhle bukaThixo ngoba ububona kuwe uThixo komelezile. uThixo ke makasigcine asiphathe kakuhle ukwenzela uba izinto esidibana nazo singacingi uba zonke zizokusidestroya, kodwa siyazi into yobana ezinye zazo zizokusomeleza. Masondele ke elizwini, masifumane isifundo sethu semini phaya kwincwadi yezililo, isahluko sisesihlanu. Siqala ukufunda kula vesi yeshumi elinethoba, siyonqandwa yila vesi yamashumi amabini ananye. Kodwa phambi koba senze njalo make sisondele phaya kwi-East London Circuit isithi nzulu yemfihlakalo. Logama umntu nomntu esiyothatha iBhayibhile yakhe ehlala phansi ukuba ubusenzi washing usula izandla, qabe nje ivasilina uhlale ukwenzela into yobana xa ndifunda nawe ubufunda. Nzulu yemfihlakalo.
ke kwi-East London Circuit 313 Nzulu yemfihlakalo gama wisile kaloku lawo ngumqokozo bomvu batsho abantu xa bewateketisa bathi ngumqokozo obomvu besithi hayi ububunzulu bolthando lwakho nalomsebenzi ongena kuqalwa nkosiyam masibulele masondele ke phaya kwisifundo sethu semini esizawuthi sifumane kuso ilizwi lethu endithe sifumaneka phaya kwincwadi yezililo zikaYeremiya siqala ukufunda phaya kwichapter 5 siqale kuverse 18 siyonqandwa yiverse 21 ifundeka ngohlobo ke yona ngenxa yendaba yaseZiyoni kuba ibharhile kuhamba impungutye phezukwayo wena Yehova uhleli ngonaphakade itroni yakho kwisizukulwana ngesizukulwana yinina ukuba usilibale ngonaphakade usilahle imihla emide sibuyisele kuwe Yehova sobuya hlaziya imihla yethu njengokwamandulo lelizwi lenkosi eli makubulelwe kuThixo ngalo ilizwi lethu lalemini masilifumane njengoko libhaliwe kwesasahlukwana sama-21 kulamazwi athi sibuyisele kuwe Yehova sobuya ndifuna ukubuza umbuzo mphulaphuli weilizwi FM xa ukhala ukhe ucinga ukuba inokuba yena uThixo lo wenzani xa usezinsizini kungekho bani ukhathalayo ukhe uzibuza ukuba inoba wenzani yena usomandla ingaba xa uqinekile mphulaphuli weilizwi ingaba xa uqinekile ukhe ube nayo into ethi uYehova undilibele apha kwesisahluko uYeremiya umbhali walencwadi yezililo usityhileli ukuntlitheka nenxwaleko nosizi lohlanga losirayeli kwilizwe lasekuthinjweni eBhabhiloni sidibana namaSirayeli ecinezelwe ziziqhamo zezono zawo nezoyisemkhulu ngenxa yokufulathela kwabo bemke ebusweni bukaThixo sibabona bejamelene nentlupheko enkulu nengummangaliso behlupheke bephulukene nelifa abashiywa nalo ngomawukhulu izinto ababezixhamla simahla kungoku nje amaSirayeli ayazihlawulela kwilizwe lasekuthinjweni konke oku kungenxa yoba baye bafulathela uYehova uThixo wabo balibala apho uThixo wabo abathathe khona balibala uba ngenye imini uThixo wake uhlukanisa ulwandle olubomvu phakathi bahamba phezu komhlaba owomileyo kodwa ngoku sidibana nabo ngenxa yezono zabo abahlolokazi nenkedama bengamaxhoba amakhoboka uqobo lwawo isikhonkwane sokugqibela mphulaphuli weilizwi esihlothula unwele kuSirayeli sanyakamisa umzimba kobukeleyo kukoxuthwa kwetempile yozuko lukaThixo kwawisithaba sobukhosi kwisikumkani kwahlakazwa isidima sozuko loThixo ophilileyo ulonwabo enhlizweni zamaSirayeli lwemka lathi shwaka njengesithunzi ukutshona kwelanga uthe engacelelwanga umuntu uSirayeli wayazwa kokuba ukufa kusembizeni amadoda namantokazi anyoshoza akuliqonda ihlazo lawo baqonda ukuba iliwa libheka umoya kuba ngabo abamke kuThixo ophilayo bagutyungelwa ngoku bububi kodwa bathe bakuwa phambi kwetroni yofefe lukaThixo naphambi kwetroni yenceba kaThixo bazibika ngokraka sibuyisele kuwe Yehova sobuya baliqonda ihlazo lesono abantyumbantyumbeka kuso okokuba ingomgwebo kaThixo kodwa kungenxa yokufulathela kwabo inceba kaThixo bawa ngamadolo entobeko bamcenga uThixo ngelithi akusisithelanga Yehova ukuba sithabe mka kuwe
salishiya ufefe lwakho kodwa nguwe wedwa onakho ukolula isandla sakho senqaba usonyule kulomgqobhozo wobugqwayiba besono esikubo sibuyisele kuwe Yehova sobuya amaSrayeli mphulaphuli wayilizwi FM ancedwa kukwazi okokuba kukho uThixo ongaguquguqukiyo noxa thina siguquguquka silala neli namhlanje sivuke neli yangomso uThixo ume ngonaphakade uThixo kasuki kwisitulo sakhe senceba noxa thina siye salibizwa okanye saphandlwa bubukhazikhazi belilizwe kodwa uThixo ume ngonaphakade kunjalo nje inceba yakhe ayinamida bancedwa abantwana bakaSrayeli kukhumbula ba kukho uThixo njalo basondela kuye ngentobeko enkulu baziphalaza kuye ngentobeko enkulu baphalaza imiphefumulo yabo ngelizwe likraka bamcenga uThixo okokuba Nkosi ubuye wathi emva koba thina siyesemka kuwe wasilibala khawujonge ezantsi ukhangelane nemeko esikuyo usibuyisele kuwe ngoba noxa siyesemka sibaleka ngenxa yokuviza ndizeli lizwe kodwa ngoku sisezantsi emgqobhozweni asinawo amandla namendo aphelile wokubuyela kuwe yiva bekhala besithi sibuyisele kuwe Yehova Thixo wethu sobuya kuphela ukuzazi kuphela ukuzithemba kuphela ichamba kuphela amabhongo elilizwe bayazi into yobana nguThixo yedwa onokubabuyisela esimeni sabo sangaphambili nguThixo yedwa onokubakhulula kumatyathanga abazibona bephakathi kwabo nguThixo yedwa onokwazi ukubaphakamisa emva koba bewile kambe esonweni sibuyisele kuwe Yehova sobuya nakwelethu ilizwe mphulaphuli weyilizwi sijamelene nemo yokwehluthwa ilifa esasishwe nalo ngabazali bethu sijamelene nemo yokuthenga izinto esasikade sizifumana ngokusisisulu ngoba siyasafulathela uThixo salibala amaqhina uThixo ayewasinyusa kuwo simlibele umkhululi wethu siye saphakamisa wethu amagama songama nangona sisazi into yobana sithe ukuze sibe kule ndawo kungenxa yobabalo likaThixo singanathi mphulaphuli wayilizwi singabuya sizithobile size kuThixo sisithi sibuyisele kuwe Yehova Thixo wethu sobuya ngoba eyona nto ibangela ba kube nzima ukubuyela kuThixo kungenxa yoba sisonwabile sisanyula imbiza yesono sichapha isono sisanambitha isono sempakamo sisanambitha isono serhatshi sisanambitha isono sokumane sisithi ukuba ngaba izulu lingangenwa ngabantu abathile nam ndingangena ndibaleka eyona nto ibangela into kokubana kube nzima ukubuyela kuThixo sithobeke kuye kungenxa yoba siphethe izikali sikalisha izono kukho abantu abathi esamisono singcono kunesikabani ngoba ubani unje nanje kodwa kukho into endiyaziyo isazela asimoyiki umuntu waso isazela asimoyiki umnikazi uyazazi mani into yobana awumsulwanga ukuba kunjalo make sisondele sifane namaSrayeli size kuThixo sizithobe sijamelene nabantu abakhulu abahlolokazi nabantwana abancikana abangenamandla abadlwengulwa ngamadodana indalo ixakene nendalo ngenxa yoba siye samfulathela uThixo kodwa ndiyamthanda uAdam uzazile oba nguye oye wafulathela uThixo uthe xa evisandi sikaThixo singena emyezweni ngexesha bene-appointment noThixo ngalo uThixo ukwazi
wazobada muphina wathi ndilapha Nkosi. Ndilapha Nkosi. Ndisivile isandi sakho ndabaleka ndazimela. uAdam akacelelwa ngamntu okokubuye watyeshela umthetho washwena wonguThixo kodwa uthakuqondo kokuba uchapha isono wabaleka wazimela. Intobeko leyo kodwa ndiyamthanda xa ngokweqonda into yobana andinawo amandla ndakugxothwa emyezweni ndophalala njengamanzi. Ndimvebuza kuThixo ba sobheka phina Thixo singenawubheka kuwe, soncedwa ngubani na singenawuncedwa nguwe. Kanti ngalo lonke lo xesha wenza umthandazo wokuzithoba kuThixo wangufana namaSirayeli athi sibuyisele kuwe Thixo sobuya, ngoba xa uThixo inguye osibuyisela kuye akukho nomuntu onomna phambi kwethu, ngoba uThixo usibamba ngesandla aqiniseke kunjalo nje kokuba umthandazo wethu okuzithoba kuye uyinyibilikisile inhliziyo yakhe. Ukuba ngabe uThixo inhliziyo yakhe ingakwazi ukunyibilikela amaSirayeli awayabaleka kuye amfulathela ayokwenza izithixo okanye amathole egolide, singobani thina? Ukuba uThixo wethu akanakusijonga, ukuba uThixo wethu akanakusindwa ngumthandazo ohlangeneyo wethu. Makhosikazi sithi Nkosi siyayazi into yobana siye sakufulathela, siye sakuphakamela, salibala ubuhle bakho, sazilibala izinto ezintle othe wasenzela zona, kodwa nangona kunjalo sibuyisele kuwe sobuya. Hayi mani mphulaphula, mandingawagqibi lamazwi, mandingawagqibi, kodwa make ndiye phaya komama kwakhona iFBC WM isithi ndisondela kuwe. Kodwa mphulaphuli masibuyele kuThixo sisithi sibuyisele kuwe Thixo sobuya, ngoba xa sibizwe nguye akakho omnye umuntu onothi izono zethu zinoba ludonga phakathi kwethu noThixo. Ndisondela kuwe, awu Nkosi, sisondela kuwe noba izono zethu siyingqombela, kodwa sisondela kuwe sisithi sibuyisele kuwe sobuya.
molo khate bam ngolumsebenzi lo uthetha naye khate bam ubulela wakwagogo ngipha eSiyintando Church Anglican Church in fact eMotherwell apha eMotherwell phansi komfundisi wami umfundisi Lobese ndiqhuthelwa ke ngunomqulu wami umama unoxolo tatana. Okay ke khate bam Ngoku ndisondela kumama oza kusinqinela elilizwi lalemini. Kaloku ilizwi xa libekiwe elumanyanweni abanye bayajoyina. Yilonto phambi koba ndiye phaya kumama make ndikrhabulisa. Masijoyine bomama kwilizwi FM Siyintando Yakho. Injalo kanye. Ndisondela ngoku kumama ubulelwa gogo we-St. Timothy Anglican Church asinqinele elilizwi lanamhlanje. Molo mamam. Molo mama molo khate bam. Uthixo sakuphethe kakuhle kodwa ekhaya. Usandiphethe kakuhle usandiphethe ngenceku bawo. Nkosi. Ewe mdlezana. Ngabuyisana kuwe ndibuze khate bam kunjani. Mhle uThixo mamam. Ingaba ndiyaphosisa. Ingaba ndiyamgezela uThixo bandingakhalaza. Mhle uThixo. Mdlezane wam nanga mazwi esithi sibuyisele kuwe Thixo sobuya. Uthini wena ntombi endala? Khawujoyine. Amen khate bam. Okokuqala mandithathe ithuba ndizibulisele kubaphulaphuli kuqala belizwi FM. Ndibulisele kumlisela nomthinjana welizwe lethu. Nkosi. Ndibuye khate bam ndibulise onozala imbokotho abathandayo omama bomthandazo ngelihle igama lomfili nomvukeli wam uYesu Kristu. Amen. Amen mdlezane wam. Ndikuzwa kakuhle khate bam xa usithi ilizwi likwincwadi yezililo. Ewe ma. Izililo zikaYeremiya ichapter 5 verse 21. Ewe mdlezana. Xa ndilikhangela lithi sibuyisele kuwe Yehova sobuya. Nkosi. Alithi khade bam sibuyisele okanye sibuyise. Man Nkosi. Sibuyisele kuwe Yehova sobuya. Ngivumele khade bam ndikhe ndifule umvanze kancinci. Ndiqale kule ndawo ndithi zinyamakazi lekiya lokubhala lamazwi. Nkosi yam. Uzalelwa ku-Anatoti. Anatoti ke khade bam xa sijonga ikwi-north east of Jerusalem. Ezalelwa kwikhaya elivangelayo. Nkosi. Ngumnyulwa kaThixo. Ngumprofethi lo.
sisitya somdongwe sendaba ezilungileyo Oh man. Ngumaziwa nguThixo lo esesesibelekweni kunina. Wamalatha kade bamuthixo wamngcwalisa. Wamumisa uba abe ngumprofeti. Akonela nje uThixo ukuba amngcwalise. Wesuka uThixo wabeka amazwi akhe yena Thixo emlonyeni. Wagqibezela uThixo ngokuthi kuye Khade bam ngikwenza namhla umveleli wenhlanga nezikumkani. Ewe. Ukuba unyothu ludilize uchabalalisa ugungule ukuba wakhe utyala. Nkosi yami. Nguye lo mbhali wale ncwadi Khade bam. Njalo mhlazana. Ngiyona liqala kuyo ndawo manibuye. Nkosi. Manibuye bazali bami. Manibuye msondele ezweni. Uthi ana sayile kuya sibuyisele kuwe Nkosi Yehova sobuya ngaqancinga ngaqonda ikhona into ebanzi le athethela amazwi akhe ewe ikhona nje lento imbangile ukubathethela amazwi ngafumana uYeremiya lo wathetha amazwi engaqengana noThixo oqingileyo. Nkosi. uThixo ngenxa yesenzo ngenxa esenziwe emehlweni akhe. Uthi ke ngoku xa wabeka la mazwi umbona uba uyavuma uba ewe Thixo sonile emehlweni akhe. Ewe mama. Kodwa Thixo similela kuwe Thixo kuyangenela. uThixo basinathela ubanikela umdla ngenxa yezikreko Khade bam. Ewe mama. Kodwa nokuba silathela uThixo Thixo akabalahlanga. Nkosi. Ngoba wethu Thixo Khade bam unguThixo onenceba engazayisele nto nje Khadebe kukho amaxesha uThixo athula athi cwa kangakekho kwenzeka loo nto kupha kule ndawo. Ngoku Khade bam uYeremiya is appealing to God for restoration. Oh my goodness. Akugqiba aphila kuThixo akoneli ukuphila for restoration. UThixo usibuyisele kuwe. Thixo senza umnophiso. Nkosi yami. Umnophiso kuwe Thixo. Ukuba asibuyele kuwe sakwahlukana nebekwenzile. Awu. Indila ke Khade bam. Ngexesha Khade bam iYerusalem ekuthiwa xa ibizwa i-City of God. Oh yes. Ithinjiwe ichithathwe netempile yakhe. Ngamabhabheli. Loo nto yamqumbisa uThixo. Yamqumbisa uThixo ngokule chapter iqulethe loo nto iqulethe ukukhala kwaba bantu bebenonile uThixo abangeni into babesekuthindweni kuthindwe uchithachithwe netempile kaThixo. Ngoku basondela kuThixo Khade. Nkosi. Basondela kuThixo. Belila. Oh man. Ingathi ndiyamvuyeremiya ngoba ecengacengana noThixo nje Khade bam. Isithi esenza umbhedesho ndicinga uba ngowamali uyisile. Ewe. Sigwilikile semka. Nkosi yami. Salahlekana nendlela zakho. Yes. Njengeegusha ezilahlekileyo. Nkosi. Ziyekile Thixo sazenza ezo zinto. Sizenzile. Senza Thixo ezo zinto ebekungafanelekanga uba sizenze. Akukho ke ngokoThixo ukuphila kuthi. Kodwa yena Nkosi unawuba nenceba. Sibuyiseleke ngoko. Sibuyiseleke ngokuThixo wethu. Kuwe. Sibuyisele kuwe. Nkosi yami. Sibuyiseleke ukuqelisa ibhasa. Elayidinga noyesu. Emnqamezweni lisezimfundini. Limangeline. Lisithi kweli. Mfondini silapha thina. Ngenxa yezenzo zethu. Nokwenza kwethu. Kodwa nalo umkhukayo umnukunezayo kanahlolo. Nkosi yami. Kanti ngalo lonke lo xesha Khade bam
elibhatha lithetha lamazwi lisondeza kwinceba kaThixo liqhenga Nkosi yam inceba kaThixo lilangazele libuyiselwa kuThixo nge-11th hour. Nkosi yam yalangazelela ukubuyiselwa kuThixo nge-11th hour. Uthetha loo mazwi ulisele kuwe Thixo ngoba ukubonile uba ooThixo bebezimilela babenzilanga. Ubabonile banenze babeva banamehlo baboni abenzile ngolodoli kanti bazibonile ukubana bamsile ebhotolweni kaThixo ngoba wethu Thixo usenzela zonke izidingo zethu kwaye wethu Thixo akalilibalekile babona ngoku okokubana ayikho enye indlela masigobe sicambalale kutshone kaThixo sizaneke sithi sibuyisele kuwe Thixo. Nkosi yam sibuyisele kuwe Thixo bafana nonyana wolahleko bangabadiniwe zinto zonke emakhayeni lakhe enazo buye imbacu ngoku udiniwe ubuyele ekhaya wangafike ubona loo mbono kulezi sirhade bam. Oh man mama man Nkosi yam mandingabi mzirhade bam kodwa mandithi xa ndizakuhla rhade bam nalilizwe lethu lizikile nalilizwe lethu lirheqile emendweni kaThixo nalilizwe lethu liphinziwe sisonke abantwana bavukela abazali babo ngugilikanko Nkosi yam ngugilikanko udingeka ukuba icela cambalale othame kwinceba kaThixo sicela uThixo wethu asibuyisele kuye sakubulela kuye uthiximo sitshintshe ihambo zethu sitshintshe ukwenza kwethu. Oh yes mama ukwenza zethu rhade bam mandibulele mthesane wam man mandibulele man mamam uThixo akwandisele uThixo akwandisele akwenze ukuba uThixo umthande umthembe ukholwe kuye nangaphezulwana uThixo woxolo andigcinele wena uzuko kuye rhade bam ndiyabonga. Nkosi kakhulu ke ntombi endala Nkosi kakhulu right bye ke mamam. Oh man masibulele kakhulu kumama ubulelwa gogo enqina lamazwi hayi mandingawagxophi kodwa umuntu unako ukunibamba nako WhatsApp xa ngqina awukwazi ukuthi xwaka wabuyiselwa nguThixo sowukude sowulibele izinto ezinhle uThixo kwenzele zona waphaphatheka wemka nelizwe wabuya uThixo ekubona uxwebile waphinda uThixo wakwamkela. Hayi man nanku umama uHlengiwe emhlaba phambi koba ndingene phaya ku WhatsApp nanku umama uHlengiwe emhlaba naye esithi remember me.
Kusiyam watsho kamnandi uhlengi wemhlaba ehamba ne big fish make sikhangele ke phaya ku WhatsApp ukuba ngaba ngubani na ungenileyo enqina kweli lizwi kaloku bomama bam ilizwi xa libekiwe thina phaya emanyanweni siyagilana ukubheka ngasetafuleni kasihlalo siyagilana kunjalo nje ngoku sisenamandla amatsha okugilana ngoba unyaka usaqala xa singena phaya ku WhatsApp ndidibana nomama upheliswa Ngqozela okanye Ngqozela we-Uniting Reformed Church in Southern Africa EURCSA engena naye enqina kulamazwi make simmamele ukuba uthini yena umama wethu. Mandibulise abaphathi beIlizwi FM ndibulise nabaphulaphuli bolusana lungu Ilizwi FM Siyintando Yakho. Enkosi Rhadi ngelizwi lanamhlanje esilifumana kwincwadi yezililo zikaYeremiya uchapter ngo5 nguverse 21 elifundeka ngolhlobo sibuyisele kuwe Yehova sobuya hlaziya imihla yethu njengokwamandulo. Ewe apha sibona amaJuda elila ngenxa yokutshatyalaliswa kweYerusalem netempile ezintshaba zawo. Le nhlungu yeyoluntu oluhlangene ngenhlungu ngelasemzini. It is not an individual pain but a collective pain. Yes. Kaloku ukungqukuleka kwamndedwa akungeze kufane naxa sidibene sikhala kuThixo. Baphulaphuli ndithi esi sisililo sentobeko. Ewe mama. So kwazi uThixo okokuba unguThixo omasimfune ngokuxakeka kwethu. Okokuba sifuna uncedo kuye. Izililo ke zithetha ukuthi apha aba bantu babe nokwazi ukuzibona okokuba bangobani babona nalapho basilele khona ingathi bathi simkile kwintando kaThixo. Oh yes. Aba bantu banqanela ukuxolelwa nguThixo
kwakhona remember we are serving the God of the second chances. Ukugilika kwababantu kwintando kaThixo kwenze ukuba bangabacula ingoma yodwa ethi ndandisiya nezihlwele kuyo indlu yakho. Ingathi baqaphele ukuba bahlekwa nazintshaba zithi uphi uThixo wakho. Masivume okokuba ngamanye amaxesha intshaba zethu zisoloko umsebenzi wabo ikukuhleka nokungcuthekisa abantu bakaThixo. Ewe. Aba bantu bambona ngathi uThixo uthule. Bayalibala ukuba ukuthula lulwimi lukaThixo. Remember, silence is the language of God. All right. uYesu Kristu wake wathula wathi cwaka kuba efuna ukubonisa ubukhulu bakhe ngexesha elifanelekileyo. Ewe. Masiqonde baphulaphuli belizwi leFM, uThixo akabalahli ngonaphakade abantu bakhe. Aba bantu babesilele ukuyithobela imithetho nentando kaThixo. Wazi uThixo wabuhlwaya ngokubanikezela ezintshabeni zabo. Kodwa ingathethi ukuthi lonto ubahlambele izandla. Nkosi. Bona nje sakugwilika kwintando kaThixo. Nam ndakugwilika kwintando kaThixo. Amathuba entsikelelo nenceba kaThixo ayafika ngexesha elifanelekileyo. All right. Hayi ukuba kuhle ukuziqonda xa simkile kumlimandlela kaThixo. Kufuneka sibuye simthobele. Hence ingoma yasekhaya yase-URC ethi Yesu ndibuyela kuwe, shenxisa ububi bam, ndidiniwe ndibuyise. Unyana walahleko wemka ena-demanding tone, wabuya sele humble, esithi ndenze ndibe ngomnye wabaqeshwa. Nathi nokokuba besihambile saya kwindawo ezithandwa sithi, kodwa sibuyela kuye ngoku kuba siyamazi uba uThixo wethu nguThixo negunya, nguThixo ne-authority, nguThixo oxolelayo, nguThixo samkelayo, izandla zakhe zisoloko zivulekile. Aba bantu babecinga befuna ukuba badomboze bezithoba kumdali, becela ukubuyela kwindawo ababekuyo ngaphambili. Nakum nakuwe uThixo usoloko ejonge okokuba masibuyele. Nkosi yam. Ndithanda ukuvuma kwabo, ukugwilika kwabo xa besithi sobuya. Asimbonanga uThixo fana kunye noThixo. Ngoko noba besimkile besike samlibala uThixo, besike samona uThixo besingakhange senza kakuhle, kodwa sibuyela kuye kuba sikhetha yena, simbona njengoThixo ongagungqiyo. Ewe. We are also willing to come back, sibuyise sobuya. We are admitting besike sahamba semka kwisandla sikaThixo. Sade satyhola neCovid esele ingenamazinyo kangako ngokuhlala ezindlini zethu bomama baphulaphuli. Sade satyhola nezinye imeko, kodwa ngoku nasithi Thixo sibuyela kuwe. Ingathi simele ukucenga umdali asibuyisele kwindawo yethu yokuqala. Ewe bomama, ewe baphulaphuli, wawukhe wathandaza kwenzeka, wakhe washumayela kwaguquka abantu, wakhe wacula kwaphila abantu. All right. Masimcenge asibuyise. We are willing to come back, God, ngeba sithi sibuyele ezinyaweni zakhe. Elokugqiba baphulaphuli, masazi ukuba uThixo uthanda umoni oguqukayo nozithobayo. Ithi ke yona incwadi kaEzra chapter 9 verse 6, Thixo wam ndidanile ndinentloni, andinakuwaphakamisela kuwe ubuso bam, ngokuba ubugwenxa bethu bukhulile baya phezu kweentloko zethu, netyala lethu likhulu. Yiloo nto
sisithi sibuyela kuThixo. Baphulaphuli beIlizwi FM. Masibuyele kuYehova umdali wethu. Sicela inceba nezixolelo kumdali wethu. Lithuba lokuba sithi uThixo siziqondile kwaye siyazithoba. Siyavuma okoba siphunukene nento elixabiso kubomi bethu. Kwaye ngaphandle kukaYehova ayikho into esinokuyenza. Umvandedwa wam, umvandedwa wakho waziwa ngumdali wakho. Ngo-2023 zintanda zezulu masiquqele kuYehova umdali wethu. Kaloku yena ungumhlanguli wethu kuzo zonke imeko. Ndiyavuma baphulaphuli belizwi le-FM okuba sikhe sahlala ekungcungcuthekeni singcuthekiswa yiCovid xebe besike sajongana nazo nezantyalantyala zezikhukhula eKZN nasesajonis nakwezinye indawo nezinye izinto ebeziye zenza into kokuba siphunguze sifuna ukuthi Thixo uthulele ntoni na. Kodwa ubukhulu bukaThixo abunakuncitshiswa zezo zinto. Nkosiyam. Nangoku umlo wasesajonis usaqhubekeka. Kuchaphazeleka inhlaninge yabantu. Kodwa ndithi sibuyise Yehova sobuya. Kwiinxaleko zethu sikhumbula izithembiso zikaSomandla kuba ukhe wathi ndiyakuba nani kude kuphele ihlabathi. Kaloku Thixo ungamandla ethu sakuphelelwa ngamandla. Ulisindiso lwethu. Sibuyela kuye ke njengabantwana bakhe. Ukhona umoya oyingcwele uzawusithethelela. Nkosiyam. Masimzukise simkhonze njengakuqala. uThixo wethu makabe libhongo neqhayiya. Yes, indeed, let us go back to God because he is the first and the last. Oh yes. Masambeni siyokungqina ubukhulu bukaSomandla. Masambeni siyokungcengcezela ilizwe lethu iSouth Africa. Masambeni siyongcengcezela iAfrika yethu. Masambeni siyongcengcezela zonke imeko ezingezizo apha kwiSouth Africa yethu nehlabathi likaSomandla. Uthi ke umpostile uPawulos xa ndisiye ekugqibeni kwabaseFilipi ngochapter 4 nguverse 13 ndinokuzenza zonke izinto ndikuKristu ondomelezayo angandenza ntoni na umuntu. Yilonto sibuyela kuye. uThixo makongame kuba unezandla ezivulekileyo. Uthi ncatsho ke bantwana bam kade ndinilindile. Inkosi ke mayisisikelele. Amen. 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 Manibulele kakhulu ke kumama uPheliswa Ngqozela we-URCSA. Ngoku ke masisondele phaya kuDumi Mkokstad esithi mbize kuba nathi sithi sibuyela kuThixo simbiza sisithi Thixo sifuna ukubuyela kuwe sibuyise ngokunoko kwakho nanku uDumi Mkokstad.
esibiza yena ezintweni zonke choka mnandi phaya ubudumi imgokstad esithi mbize enqinelana nalamazwi siwabekileyo sisondela kwitroni yofefe mphulaphuli sibheke emthandazweni kodwa phambi kokuba sibheke emthandazweni ndifuna ukungqinelana nodumi xa esithi masimbize kaloku nanjengoko le ncwadi sifunde kuyo nayo isithi into yanceda amaSirayeli ukwabiza eyona nto ndiyithandayo okanye kukumbiza uThixo eyona nto ndiyithandayo umphulaphuli weIlizwi FM ngale vesi ayinyanzeli mntu kokumntu nguye osiqondayo uba uhlele emanzini isazela sakhe samkhumbuza sathi nqonqonqo ngoba isazela sakho asikoyiki noba sowulele abantu bethe cwaka kubakho nje into ekuphaphamisayo kanti uThixo ufuna ukuthi nqonqonqo akukhumbuze uba yewethu uhlele emanzini yintoni lento yakho wena uhleli nje ulinda kude konakale kakhulu noxa isazela sakho sesikuxelela into bana awenzi kakuhle ebusweni bukaThixo yake yamehlela uDavide lemeko kodwa simva uDavide enyawuka akusiqondi into bana uhlele emanzini uhlele ebunyukunyukwini simve izithoba esiza kuThixo esithi dala phakathi kwamthixo inhliziyo ehlambulukileyo uhlaziya umoya wakho ngaphakathi kwam senza njalo sakuqonda into bana sihlele emanzini sisondele kuThixo ongasoza sibhebhethe xa sibuya sithokombisa inhloko ilizwe lisiqethile sibethekile futhi abantu besihleka besitha ingulo izole beqokelela izinto zakhe uke wathi umama ugogo apha esithi wayeze unyana wolahleko kuyise ene demanding voice esithi ndinike konke kodwa xa ebuya ngoku enukiselwa livumba lamaqebengwana kokwabo uzibuza uba bangaphina abaqeshwa bakabawo abahluthazi zonke kanti ngalo lonke lo xesha kukuthobeka uzuza intobeko ngoba yewethu insokolo kunjalo nje isono singakuthoba kodwa mhlumntu oyazi into bana ngoku ndibethekile abuyele ekhaya esithi ndisondeze kuwe Thixo ndibuyisele kuwe ndobuya nansi into esincedayo umphulaphuli mawasanele lamazwi futhi lamazwi mawasenze baphulaphuli beIlizwi FM simazi into bana uThixo nguThixo wabantu abazithobayo uThixo nguThixo wabantu abathi bakubona into bana uThixo undulukile okanye uThixo uqumbile emva koba thina sithe samfulathela side sibe nendlela esiza kuye kuThixo sithi sendisiza ndicengwa lelo gazi ngoba igazi likaThixo lisondeza okanye igazi likaYesu Kristu awathi uThixo akubona into bana siwe esoneni waqonda ba ligazi lexabiso elinokusilanda ezonweni zethu wavuma ukubunyana wakhe kuphela kwakhamzelayo imvana kaThixo mayizokuhlatywa ibingwe ngenxa yethu kanti indlela uThixo asibuyisela kuyo ngayo leyo Thixo woxolo Thixo nenceba makawasikelele lamazwi awandise ezinhlizweni zethu masondele kwitroni yofefe Thixo onamandla onke Nkosi yam amazwi akho achanene nezazela zethu siyazi ngoku Nkosi kokuba sithi abakufulatheleyo siyazi Nkosi oba simkile kuwe siyazi Nkosi into yobana sithi Thixo wethu abaziqalekisileyo ngokunoko kwethu siyazi Nkosi oba sithi abakhe idonga phakathi kwethu kwakunye nawe ngenxa yesono esithe sasenza ngoba siyazi Nkosi ukuba wena akusithandi isono kodwa umuntu wakho umthanda esebunyukunyukwini vuma Nkosi xa sikucenga xola Nkosi yam xa sizicengezela kuwe yiva ukukhala kwethu Thixo wethu sibuyisele kuwe Thixo wethu sobuya ngoba xa sibuyiselwe nguwe Thixo wethu akukho nakubunye ubukhazikhazi belilizwe obungathi busibambe sincede Thixo ngoba thina sikwazi ukusinceda ngoba nguwe wedwa Thixo wethu owasindwayo sithi sesimkile seyele esonweni kodwa inceba yakho
engenamitha yenza uba uliguqule Thixo wethu iliso lakho lijonge kuthi. Wazi Nkosi yam usikhumbulele okokuba sakhawulelwe esonweni kungoko Thixo wethu inyama yethu ithambile esonweni, kodwa wasindwa sithi wabuya wazosilanda Thixo wethu. Yenza njalo Nkosi yam xa sikhala kuwe sisithi sibuyisele kuwe sobuya. Sincede Thixo wethu, usincede thina kwakunye nabantwana bethu. Ungoneli Inkosi ukunceda thina nabantwana bethu, kodwa ngena kurhulumento loMzantsi Afrika ukuze Thixo wethu inkokheli zethu zikhumbule okokuba kungenxa yencebe esayenzelwa nguwe, kungenxa Nkosi yokuphalala kwegazi lonyana wakho elinexabiso esenzelwe inceba nathi, ukuze Nkosi yam ungene noba kwindoda benye okanye kwintokazi benye eParlamente ikhumbule okokuba xa sikufulathele wena njengoThixo sophalala njengamanzi. Sawuba ngathi singabathinjwa kwilizwe lokuzalwa kwethu. Sincede ke Thixo wethu xa sikhala kuwe sisondela kuwe, ubazele indlebe umthandazo wethu, wenzelwe zonke izinto Thixo wethu owenzelwe uzona, ukuze Nkosi xa Thixo nginaphakade usenzela abanye amabandla, xa Thixo wethu ungimamela amanye amalungisa, ungawushiyi nowethu umthandazo, ubazele indlebe. Ezi zinto Thixo wethu ndiyazicela kuwe, ndisazi Nkosi yami into okokubana ngenxa yenceba yakho enkulu unako wena ukusimamela, usinike impendulo ngexesha lakho elifanelekileyo. Sincede ke Thixo wethu ukuze Nkosi yami xa siphambukile endleleni umaye usiqhewula, umane usiqhewula usibuyisela kuwe ngabanye. Sincede Thixo kunaphakade uphulaphula umthandazo wethu, thandazeka njengoThixo onenceba enkulu ngoku adabuya uKristu. Amen. Ngoko baphulaphuli beIlizwi FM nanjengoko besimcelile uThixo kuba makongame kule ndawo, ngoku siza kuhlukana kodwa sibulela into yobana sibuvile ubukho bukaThixo elawula phakathi kwethu. Ukuba kunjalo ke mphulaphuli, vuma ukuba ndithi inceba uThixo senzele yona ngale mini wobuya senzele nakwiveki ezayo, sibuye sihlangane kwakule nkqubo ethi Masiyeni Kumdumisa kwilizwi FM, ngoba siyintando yakho futhi uThixo uyakwazi ukusiphulaphula kwangeli xesha kwiveki ezayo. Sukela ngentsimbi ye-9 siyonqandwa ngentsimbi ye-12 uThixo wobuya ahlangane nathi kwakule ndawo. Sinedinga idinga lamadinga noThixo wethu. uThixo makasiphathe kakuhle, uThixo anigcine, uThixo asibabale ngobabalo lwakhe. Kunjalo nje athi naxa sisimkile sigwilikile kuye, kodwa abuye uThixo asikhangele ngobubele. Mandohlukane nani, ndisohlukana nani ngomongamelikazi bebandla lama-Afrika besithi thina singamabandla oThixo ophilileyo. Masishiyeke eluxolweni.